Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg, hnub no yog lub 5 hlis ntuj vas thib 23 na. Hnub no yog hnub Sunday, 5 hlis ntuj 23. Nim no kuv tsis muaj dab tsi thiab tiam sis kuv yuav los hais ob peb lo lus no na, kuv thov zam txim rau cov phooj ywg los yog tias cov phooj ywg thiab ib tsoom Hmoob hais tias kuv los hais cov lus no vim rau qhov hais tias no yog kuv teeb meem yom, thiab uas Toom Mas teeb meem na. Toom Mas yog kuv tus txiv os, nws khiav tsaib no, nws khiav lawm tau ib xyoos ntau no lawm na. Nws sau cov lus cem kuv, kuv muab tso rau hauv Facebook hauv qab no na. Kuv khwv khwv tag zog lub 3 hlis ntuj ntawd ces kuv tus me nyuam mob ces kuv mus hoo maum lawm thiab na, ces kuv tsis tau thiaj li tsis muaj sij hawm los tham kuv cov lus no. Kuv nim no tsis zoo siab, yog li tias kuv yeej chim thiab yeej tu siab. Kuv muab tham rau peb cov poj niam Hmoob hais tias yus cov neej tsa thiab yus tus txij nkawm ua rau yus ces yus tus txij nkawm tsis ntshai yus li na. Ces nws yuav foom kuv li cas los tau, nws saib tsis taus kuv, nws saib tsis taus kuv cov neej tsa na. Ces nws no cem kuv heev ces nws sau cov ntawv no, nws sau qhaub ib, nws sau hais tias niag maum dev, nws hais tias niag maum dev just eat shit and die. There's no space on this earth for left out. Nws hais tias, lus Hmoob ces nws hais tias niag maum dev, noj quav es tuag mus los mas tsis muaj chaw rau koj nyob hauv ntiaj teb no na, lus Hmoob na. Lawm no na, nws hais li ntawd na. Qhaub ib na. Ok, qhaub ob na, nim no nws hais rau kuv tias siab phem koj li, koj tsis ntev no koj yuav tuag, yuav lwj tes lwj taw os no na. Tab sis koj txiv, kuv hais rau koj tias no, txhob hais koj txiv, koj tsis yog kuv tus txiv lawm Toom Mas. Yuav lwj tes lwj taw ces yog koj ntag na. Cov lus no kuv muab xa tuaj rau koj, kuv thov kom kuv cov phooj ywg muab share mus kom txog niag Toom Mas Hawj ntawd na. Toom Mas Hawj no mas yog kuv yuav nws, kuv mam muab nws lub npe hu ua Toom Mas Hawj no xwb, ho tiag tiag nws lub npe hu ua Zeb no na, Zeb Hawj no na, ok. Es nim no kuv hais rau koj, koj txiv, kuv yog ib tug neeg, kuv tsis lwj tes tsis lwj taw, kuv tsis tau txhaum koj. Cov lus no kuv rov qab muab xa tuaj rau koj na. Thaum uas nim no wb sib nrauj, koj tawm hauv kuv lub tsev no mus koj yeej txaus siab tawm. Koj taij tias kom uas nim no teeb meem wb muaj teeb meem koj tsis kev li na, koj tab cem kuv xwb. Es nim no kuv chim kuv thiaj tias yog koj cem kuv mus no ces lub neej nim no tsis txhais ua niam txiv lawm los tau, nyias nyob nyias. Ces koj hais tias nim no koj yeej yuav mus, koj faib nyiaj faib txiaj los ces koj yeej yuav mus. Kuv tias kuv tsis faib, koj hais tias yog kuv tsis faib ces koj yuav foom kuv no na. Kuv thiaj tau muab cov nyiaj, tej nyiaj tej txiaj los faib, nim no faib tag rau koj, nim no koj twb los mus nyiag koj tag cov nyiaj, cov khoom raug nim no 60 70 txhiab no koj twb tau li 100 tawm txhiab nyiaj no na. Kuv hais rau koj na, koj mus twb npam koj, koj thiaj coj pub pog laus Hmoob Nplog noj tag tau ib lub xyoos no koj kob huam no ces koj rov los cem kuv, koj rov los sau cov ntawv no cem kuv na. Cov ntawv no koj sau thaum lub 3 hlis ntuj cem kuv na, ok. Kuv twb muab tso rau hauv Facebook no lawm thiab os. Leej twg xav nyeem, leej twg xav paub hais tias yog kuv dag xwb no tuaj mus nyeem hauv qab hauv Facebook no na. Kuv lub Facebook hu ua Vaj Neeb no na. Koj cov lus no rov qab rau koj xwb na, vim qhov hais tias koj hais tias yog kuv tsis faib lub nyiaj ces koj yuav nim no foom kuv. Ok, kuv thiaj zoo siab hlo hais tias yog li ces muab faib rau koj. Ok, koj yuav mus, nim no koj yeej yuav mus, koj yeej txaus siab mus, lub neej tsis yog kuv rhuav. Lub ntuj nyob saud kuv yog koj tus niam tsev, kuv los yuav koj tau 17 lub xyoo, kuv yeej ua ib tug niam tsev zoo rau koj na, ok. Koj saib tsis taus kuv, hnub no koj tsis yuav kuv los koj mus koj, koj tseem cem kuv foom kuv mas cov lus no xa rov qab tuaj rau koj. Siab phem koj li, koj tsis ntev no koj yuav lwj tes lwj taw os, ok. Qhov ntawd yog koj cov lus no xa rov qab rau koj. Lub ntuj yuav tsub mob tsub nkeeg rau koj, kom tsis ntev no sau koj mus. Qhov ntawd koj hais rau koj xwb os. Yog vim li cas txhaum qhov twg koj tsis hais, koj twb txaus siab sawv kev hauv kuv lub tsev no mus na. Koj twb hais tias koj yuav yuav nyiaj Ntxawm Tooj Ntxawg thiab yawm txiv lawv nyob ua ke no tag nrho dab laug Tsheej lawv nej sawv daws nyob no. Koj txaus koj siab mus, koj twb tsis kev teeb meem na, lub neej koj cem kuv na, koj tsis paub tias koj ua txhaum kuv na. Es koj ua kom nim no koj tsim kuv tuag nthi kom kuv nyob tsis taus xwb na. Es koj twb zoo, koj twb hais tias koj yuav mus koj kom kuv faib nyiaj, kuv twb faib koj tag os. Koj yuav foom koj, kuv tias kuv tsis faib, koj yuav foom kuv kom tuag kuv thiaj faib rau koj. Tsam no koj tseem hais lus phem kuv, koj cov lus no kuv ua niam kuv xa tuaj rau koj na, koj yeej meem ev mus, lub ntuj nyob saud lub ntuj pom na. Yog hais tias kuv coj tsis ncaj tsis ncees ces kom kuv txhawv qa na, tiam sis yog tias koj lub siab phem ces kuv hais cov lus no tsis pub kuv txhawv qa li na. Ok, qhov plaub no na, kuv nyob kaj siab lug, muaj zog hov tsis niaj hnub hno tshuaj li koj. Koj qhuas qhuas koj, koj khav khav hais tias koj niam nyob muaj zog hov tsis niaj hnub hno tshuaj li kuv yog. Ok, koj khav theeb kawg tab sis lub ntuj mam nim no txiav txim rau koj na. Koj saib tsis taus kuv, koj cem kuv txhaum qhov twg cas koj tsis hais, koj tsis txaus siab qhov twg cas koj tsis hais, koj los foom kuv, koj los cem kuv, foom kuv txhua tsav txhua yam rau kuv na. Ok, koj cov lus koj hais rau kuv na. Ok, yog txhaum qhov twg koj hais kuv yeej tsis chim na, nyiaj txiag twb faib tas rau koj, koj twb los nyiag koj tag nyiaj txiag tau 100 tawm txhiab no, koj coj mus pub pog laus pog Hmoob Nplog noj tau ib xyoos no tso, koj koj huam tso koj rov los cem kuv na. Koj nco ntsoov kuv xa cov lus no tuaj rau koj na. Kuv nyob kaj siab lug, muaj zog hov tsis niaj hnub hno tshuaj li koj. Koj yeej ntsib xwb los mas. Thaum twg koj mob ces kho tsis zoo li os, koj saib tsis taus kuv, hno tshuaj los tsis zoo. Koj hais no na, ha ha, nws cem kuv na, ha ha, los yog koj noj kuv kauv tes kauv taw, kuv hws nrog npam koj xwb mas, npam koj xwb mas, nws hais no na. Nws tias kuv noj nws kauv tes kauv taw xwb, hws nrog xwb npam kuv. Nim no lub neej koj yog tus rhuav, kuv yeej nrog koj khwv, kuv yuav nrog koj ua ib daim teb, ib qho dab tsi los kuv yuav khwv noj khwv haus los kuv nrog koj sib tua sib tua sib tua sib tua. Nyob li lub khaib kuv nce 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 kuv yeej ces kuv mam yeej xwb, kuv los yuav koj koj pluag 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 koj txom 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 nyem, koj tshuav nuj nqis ntau ntau 60 tawm txhiab na. Koj hais tias kuv xyob txhiaj tiam sis kuv tsis tshuav nuj tshuav nqi rau koj them na, ok. Koj cem kuv no. Qhov xya no koj hais tias Ntsuj Kav thiab Nom Yeej nkawd nim no tuaj nrog koj sib txiag tag nkawd thiaj tuag ntsiag to, thiaj tuag ntsiag to, thiab muab koj lub pim ua kaus kwv, tus kaus ple ua koj kaus tuav mas, ok. Cov lus no koj mus xyaum thaum ub peb lawv cov Hmoob Yaj cem ua niam laus xav tshaj es peb tham tham es koj muab ua cem rov qab rau kuv na. Cov lus no koj hais, Ntsuj Kav nkawd yog Ntsuj Kav tsis hais xwb na. Ntsuj Kav hais rooj plaub ces yawm txiv neb tau haus dej na, koj puas paub? Twb yog muaj hmoo es ntshe Ntsuj Kav thiaj tsis muab rooj plaub los hais, yawm txiv neb thiaj tsis tau haus dej, koj thiaj tsis npam loj tab sis yeej npam os. Vim qhov koj dag, koj dag txhua yam, koj hais tias dab laug Tsheej thiab yawm txiv nkawd tso lus koj mus nqa cov khoom, koj twb hais ntawd rau kuv, hais ntawd rau Ntsuj Kav, ces thiaj li yuav muab rooj plaub los hais, tiam sis muaj muaj kab mob Ntsuj Kav nkawd thiaj tsis hais. Koj thiaj li muaj hmoo kawg, neb thiaj tsis tau haus dej os, thiab neb thiaj tsis tau them 70 txhiab rau kuv. Ok, muaj hmoo kawg tab sis koj tseem rov muab coj los hais rov cem kuv na. Qhov yim no koj hais tias koj yuav tuag tsis tu siav. Ok, kuv tsis tau ua txhaum koj, kuv tsis tau ua txhaum rau leej twg, kuv niam kuv txiv los kuv tsis tau ua txhaum. Ok, yog kuv ua txhaum pub kom kuv txawm qa, kuv hais cov lus no. Kuv yeej tsis muaj qhov tuag tsis tu siav li os. Kuv nyob txog kuv caij kuv nyoog, txog nim no kuv lub sij hawm uas lub ntuj tso kuv los ua neeg ces nyaj kuv yuav mus zoo zoo thiab. Ua leej tib neeg nyob no, yeej tsis muaj ib tug neeg es tsis mob es cia li tuag na. Yeej yuav tsum muaj tus mob es txov txoj sia thiaj tuag. Ok, hais li no rau koj paub. Koj tus neeg siab phem, kuv los yuav koj no, koj pluag li pluag pluag li pluag, kuv khaws koj tom kev los tu, kuv txaus siab hlo los ua koj ib tug niam tsev zoo na. Khwv los tso nim no muab ua nyuj dab rau koj txiv, los nim no tu koj niam koj txiv, kuv los yuav lab ev sa rau koj niam tau 17 lub, nim no 17 18, 16 lub xyoo koj niam mas tuag koj thiaj tau qhov nyiaj los pam koj niam na. Koj saib tsis taus kuv li puas yog? Kuv los ua koj niam koj txiv na, koj saib tsis taus kuv. Hnub no koj mus tso txhaum qhov twg koj tsis hais koj foom kuv na. Koj cov lus ces kuv xa rov qab tuaj rau koj tag nrho na, kuv yog niam os, hnub no kuv tsis txaus siab na, koj hais rau kuv no kuv tsis ev os, vim qhov koj twb tias faib lub neej tag koj yuav tsis foom kuv lawm no na. Foom kuv ces kom rov qab rau koj no ces thib no rov qab rau koj na. Koj lub qhov pim to tsis ncaj. Ok, kuv lub qhov pim to tsis ncaj li cas? Koj cem kuv lub qhov piv, kuv lub qhov piv tsis txhaum koj. Nim no wb ua txij ua nkawm koj cem kuv lub qhov piv mas yuav khaum koj na. Xa rov qab rau koj na, kuv lub qhov pim no yog qhov pim nyiaj qhov pim kub os. Muaj nuj nqis kuv tsis tau mus deev hluas nraug, kuv cia rau koj txiag xwb os. Ho tam sim no na, kuv nyob kuv, koj twb muab koj rab qau mus txiag lwm tus ces yuav mob koj rab qau, yuav lwj li koj hais na. Es koj tus qau yuav to tsis ncaj li koj hais os, koj to, koj lub qhov pim to tsis ncaj no na. Qhov koj cem kuv na, muab rau teb chaws, nim no hais rau teb chaws mloog tias nej tseem ib tug txiv neej cem neeg es cem li no na. Txhaum qhov twg cas tsis hais? Koj saib tsis taus kuv vim yawm txiv thiab dab laug nej maj theem nqaj kab ua rau kuv puas yog? Es koj thiaj li saib kuv tsis muaj neeg muaj tsa, koj saib tsis taus kuv tsev neeg Hmoob Vaj, koj saib tsis taus kuv dab laug Ntsuam Kav nkawd, nim no koj thiaj cem tias nkawd txiag kuv. Koj hais tias seb Ntsuam Kav thiab Nom Yeej nkawd puas pam koj xwb os, puas tuaj log koj xwb no na. Txawm hais tias nim no kuv yeej nyob muaj niam muaj txiv yug kuv, txawm tias kuv tsis muaj txiv nyob ntiaj teb no los kuv tuag los nyaj kuv yuav rov mus rau kuv niam kuv txiv. Es kuv yuav rov mus rau kuv caj kuv ces os, tsis txhob txhawj os mog. Tus ntsej muag zoo koj neej los tsis ntseeg dab los tsis ntseeg, tsis muaj neeg yuav koj. Qhaub 10 no koj hais tias koj yuav tuag tsis tu siav. Qhov tuag tsis tu siav ua neeg nyob ces yeej kawg tuag, yeej muaj tus mob es thiaj li tuag tau. Qhov ntawd koj los yeej ib yam thiab. Niag tes taw zoo li neeg vwm xwb es muaj hmoo pab koj txaj muag. Kuv tsis muaj hmoo los kuv tsis tshua ua nuj ua nqi rau koj them na. Kuv tsis tau luaj ib qho nuj ib qho nqi rau koj them li koj tus poj niam neb na, thiab koj lub neej na. Es muaj nuj muaj nqi kuv los them koj cov nuj nqi thiab kuv yeej los them koj tej nuj tej nqi los them rau koj mus fais npleej quav xim thiab tag koj 60 txhiab nyiaj los hlub koj los khwv rau koj noj koj haus na. Lub ntuj nyob saud na, los ua koj niam koj txiv koj muaj mob muaj nkeeg los kuv ua neeb yog saib, tab sis txog ib pliag txog qhov ua neeb yog kuv mam hais os. Ok, koj cem kuv hais tias ua rau Peter thiab thiaj npam koj tau mob tau nkeeg nyob nrog nraim koj los mas. Kuv tsis tau ua rau Peter a, kuv tsis muaj kev npam rau Peter os. Peter tsis tau cem kuv hais tias muaj kev npam, kuv muaj kev npam no na, kuv tus txiv ntawd tsis tau cem kuv li koj. Tsis tau tias muaj kev npam es kuv ua rau nws npam na, niaj hnub nim no kuv raug kev npam dab tsi? Kuv tsis muaj kev npam rau leej twg os. Kuv txawj mob los kuv txawj zoo os. Kuv ua neeb ua yaig los yeej zoo os, kuv txawm noj tshuaj los yeej zoo os. Nyob li koj ces nim no koj ua neeb ua yaig los tsis zoo ho yeej tsis muaj neeg ua rau koj lawm, dhau ntawm caj kuv mus no na. Koj cem kuv heev os, koj luam thuam kuv heev. Koj hais tias ib hnub koj zog ntaug zuj zus xwb. Kuv tsis ntaug, kuv laus laus lawm ces yeej tsis muaj zog los mas, tab sis tsis muaj npaum li koj hais thiab mog, ntshe koj xwb na. Ok, koj ib hnub zog thiaj ntaug zuj zus, cov lus no koj hais ces rov qab rau koj, tawm koj lub qhov ncauj los. Pim xyob txhiaj, pim xyob txhiaj li koj tau tus txiv twg los yeej poob rau txoj kev xyob txhiaj xwb os. Pim xyob txhiaj, tau tus txiv twg los yeej poob rau txoj kev xyob txhiaj. Koj tsis tau, koj twb nrauj ib tug poj niam thiab ne. Koj tsis tau, koj twb nim no kuv lub neej tsis yog kuv ua phem na, koj tsis kub na. Ok, pim xyob txhiaj, kuv lub pim no tsis tub qaug koj. Kuv lub pim no tsis tub qaug koj na, koj mus cem kuv lub pim mas kuv tsis txaus siab, kuv tsis zam txim rau koj, cov lus phem koj ev tag nrho mus na. Koj ev tag nrho mus, kuv lub pim no pim nyiaj pim kub, pim tu tub tu kiv, pim muaj hmoo os. Kuv niam kuv txiv yug kuv laus li no, kuv tsis tau mus tub sab tub nyiag noj, kuv tsis tau tshuav leej twg nuj, tsis tshuav leej twg nqi, tsis tau mus dag leej twg noj leej twg haus. Kuv lub pim no tsis yog pim xyob txhiaj, yog pim muaj nuj nqis hos. Pim xyob txhiaj thiaj li koj tau tus txiv twg los yeej poob rau txoj kev xyob txhiaj xwb os. Kuv tsis xyob txhiaj, kuv yuam kev xwb, kuv yuam kev los thiab kuv raug tau tus neeg phem xwb. Hais rau koj na, xa cov lus no rov qab los rau koj kom tag, vim qhov koj tau cog lus rau kuv tias koj yuav tsis foom kuv lawm, muab lub neej faib tag na, koj txaus koj siab mus na. Lub ntuj nyob saud yog hais tias koj yeej txaus koj siab mus, koj yeej tsis hlub kuv ces, es koj tsam no koj rov cem kuv li no ces koj yuav tsis tau lub zoo neej ua los mas. Koj yuav ciaj tsis ciaj, yuav tuag tsis tuag, koj mus ua lub neej los yeej tsis kaj siab. Kuv yeej tsis zam txim rau koj, kuv yog tus niam kuv yeej muaj nuj nqis na. Qhov 15 no koj tias maum dev koj ces ua qab kev luag lawm xwb os. Qhov 15 no, kuv yeej tsis ua qab kev luag, kuv muaj tub muaj ki thiab. Kuv tej tub me nyuam kuv txawm yug tau, txawm tias cuaj tug kaum tug los yeej muaj ib tug zoo, tsis muaj los yeej muaj ib tug hlub kuv. Kuv tsis ua qab kev luag, ua qab kev luag ces koj ntag, koj thiaj mus ua qab kev luag ntag mos. Koj qhov 16 no koj hais tias maum dev xob txhiaj raug tsev Hmoob Xyooj, Hmoob Vaj, Hmoob Hawj, ces no yog tib tug maum dev koj xwb tiag. Tsev neeg Hmoob Xyooj, Hmoob Xyooj na, tsis cem kuv os. Kuv tsis tau hnov tsev neeg Hmoob Xyooj cem kuv. Tsuas yog kuv tus txiv thiaj cem kuv me ntsis xwb, tiam sis kuv tsev neeg Hmoob Xyooj tsis tau cem kuv. Ok, tsuas yog koj tsev neeg Hmoob Hawj thiaj cem kuv thiaj ntxub kuv thiab, koj thiaj tias koj tus tij laug nim no Vam Tswb hais tias kuv ob tug me nyuam ruam es kom tsis txhob hlub tsis txhob ntshaw xwb. Tiam sis txhob hlub na, txhob tig ntsia na, tig ntsia thaum twg qhov muag dig na. Txhob tuaj ntsib na, ntsib thaum twg tes taw dam, vim qhov tias saib tsis taus kuv ob tug me nyuam, es hais tias kuv ob tug me nyuam ruam, saib tsis taus kuv, ces nej ces tsuas muaj ruam tag tiam neej xwb na. Ok, tseem ruam mas tseem phem tshaj kuv ob tug me nyuam na, kuv ob tug me nyuam mas tsis ruam npaum nej hais os. Ok, tiam sis nej nim no tau hais tias ruam. Ok, qhov no yog koj hais na, koj hais tias koj tus tij laug Vam Tswb hais tias ob tug me nyuam ruam li kuv ob tug, txhob khuv xim na, nej txhob khuv xim, nej txhob ntsia, ntsia nej seb nej yuav tau me nyuam ntse mus cas nej hais li rau kuv ces nej yug me nyuam ces yuav tsum ruam xwb na. Ok, yeej tsis zoo os. Vim qhov nej saib tsis taus kuv ob tug me nyuam tsis tau tub qaug nej. Nej saib tsis taus kuv ces nej saib tsis taus kuv ob tug me nyuam, nej saib tsis taus kuv tsis muaj neej muaj tsa. Dab laug Tsheej thiab yawm txiv nkawd nrog koj ua ces koj muaj muaj plhus puas yog? Koj muaj muaj plhus, koj yog tus neeg es nim no nrog teb nrog chaw ua rau kuv xwb na, lub neej tau khuam tsis zoo na. Qhov 16 na, qhov 17, txhua leej txhua tus hais tias phem li koj, npaum li koj rau kuv lawm ces yuav npaj koj no no has no ho. Leej twg yog tus hais tias kuv phem rau koj? Koj mus hais rau lawv tias kuv phem no npaum cas rau koj es lawv thiaj foom kuv hais tias yuav npam, lawv tsis paub lawv ua dab tsi na. Tus neeg uas hais tias zoo li kuv yuav npam ces yuav npam nws ntag. Yog leej twg hais, yog koj kwv koj tij, koj phooj koj ywg hais los yuav npam no mas. Lub ntuj nyob saud koj tsis hais npe, tiam sis koj hais tias nim no txhua leej txhua tus hais tias phem li kuv rau koj ces yuav npam kuv. Ok, npam koj mus npam rau koj cov phooj ywg tib si no mos. Kuv no kuv tus kheej no, lawv pw hauv kuv qab txag los koj lub siab phem siab tsis zoo, kuv tsis tau mus deev hluas nraug uas tsim txom koj lub neej. Kuv rau siab ntsho khwv, kuv tes taw zoo li tes taw vwm los yog vim yog khwv rau koj noj koj nqos xwb na. Koj muab kuv tej nyiaj coj mus noj noj ib xyoos no tag rau pog nrauj pog Hmoob Nplog, pog laus Nplog no ces koj rov los cem kuv. Koj koj huam twb npam koj es koj thiaj li raug dag, koj thiaj poob nyiaj poob txiaj mos. Qhov 18 na, ua li dab laug Tsheej hais tuaj hais koj yog tus neeg phem tshaj plaws rau peb ob tsev neeg. Yog dab laug Tsheej neb twb tua kuv ne, lub ntuj nyob saud, lub ntuj nyob saud neb tua kuv neb ntaus kuv, koj nyob ntawd koj yog tus nim no ua phem thiab dab laug neb ob tug koom tes ntaus kuv. Lub ntuj nyob saud neb tseem dag rau pus li hais tias neb tsis tau ntaus kuv, yog kuv thab neb xwb na. Koj tuaj ncaws kuv tej neeg tawm, koj tuaj tsim txom kuv, koj hais rau kuv tej tub me nyuam hais tias koj yuav tsim kuv mus kom txog 5 xyoos tom ntej no, tab sis lub ntuj nyob saud cia lub ntuj mam txiav txim xwb. Yuav xa cov lus no rov qab los rau koj na. Koj ces yuav ciaj tsis ciaj, yuav tuag tsis tuag, yuav dam tes dam taw, lwj tes lwj taw li koj hais kuv xwb os. Kuv mas kuv tsis lwj li os, kuv txawj mob los txawj zoo. Ho dab laug neb saib tsis taus kuv, neb noj kuv xwb, noj kuv lub nim no, muaj kuv ua qhov chaw neb noj, qhov chaw neb pw, qhov chaw neb noj xwb, neb saib tsis taus kuv, tiam sis lub ntuj pom na, ok, lub ntuj nyob saud pom, kuv tau quaj tau los kua muag, ces nim no lub ntuj mam txiav txim rau neb xwb. Ok. Qhov 19 no na, sau ntawv liab ntawv ntsuab, kws txaij kws nraug mus ev os na. Sau ntawv liab ntawv ntsuab kws txaij kws nraug mus ev, sau rau koj xwb os me koj txiv. Ok, tsis sau rau kuv. Koj lawm tav li no kuv yeej noj qab nyob zoo os, kuv yeej muaj kuv niam hluas thiab txiv hluas nkawd ua neeb ua yaig rau kuv. Txoj pauj ua cia yawm ua tseg, koj cem kuv ib pliag kuv mam nyeem qhov koj cem kuv ua neeb ua yaig na. Kuv txawj mob los txawj zoo, kuv txawj nim no kuv noj tshuaj los kuj zoo os. Kuv yeej paub hais tias tej zaum ntshe koj tus poj nplog Hmoob Nplog thiab koj tso dab rau kuv na, ces mob mob kuv lub taub hau kawg. Kuv mus saib lawv hais tias raug thiab kuv qhwv tshuaj ces yeej zoo thiab kuv kho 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 muaj hmoo kuv twb zoo lawm thiab, ok. Tab sis txhob tso dab rau kuv, txhob ua nim no ua phem rau kuv, tso los yeej tsis raug kuv, lub ntuj nyob saud lub ntuj pom. Txoj kev phem koj yuav ua rau kuv lub ntuj pom, ok. Ua rau kuv yeej raug kuv mob tau ib xyoos nkaus. Nim no kuv tau txom nyem ib xyoos tab sis mas kuv txawj kho txawj zoo, ho txog dab laug Tsheej neb ces neb yuav tsis txawj zoo, ua ua neb siav tu xwb, ces neb yuav tsis tau pim txiag nyob rau ntiaj teb no na. Qhaub 20 no koj hais tias koj ris rawv ntawv, ris rawv ntawv ntawm koj lub nrab qaum mus txog hnub tuag thiab ris mus rau pem pog nplas yawg nplas tib si. Kuv yeej tsis muaj pog nplas yawg nplas. Ua neej nyob kuv twb tsis muaj tswv na. Tuag lawm kuv yeej rov mus rau kuv niam kuv txiv os. Kuv niam kuv txiv muab roj muab ntshav rau kuv. Ok, kuv niam kuv txiv, kuv pog kuv yawg, kuv niam kuv txiv yog tus muab roj muab ntshav rau kuv. Tej zaum kuv tus ntsuj tus plig yuav rov qab mus nrhiav tau kuv niam kuv txiv os. Kuv tsis tau mus pog nplas yawg nplas li koj hais, qhov koj yog koj lub siab xav thiab qhov tib neeg hais xwb os. Txawm tias muab kuv tau pog nplas yawg nplas los kuv twb nim no kuv niam kuv txiv muab roj muab ntshav, kuv cab kuv ces muab roj muab ntshav rau kuv, kuv yuav rov mus nrhiav rau kuv niam kuv txiv os. Ho koj tus ntsej muag dev ntawm koj ces neeg los saib tsis taus, dab los saib tsis taus, ib haj yam tsis muaj neeg lees koj. Kuv mas kuv tseem ua li pauj ua cia yam ua tseg os. Niaj hnub nim no koj niam koj txiv niaj hnub los nrhiav noj ntawm kuv na. Lawv hais tias tus neeg zoo li kuv no ces thiaj li pub lawv noj lawv haus xwb no na. Kuv ua neej nyob na, tus ciaj los tau noj, tus tuag los tau noj, lub ntuj nyob saud na, koj saib tsis taus kuv. Niaj hnub nim no koj niam, thaum kuv nrog koj nyob na los koj niam thiaj tau noj tau haus xwb na. Koj niam hu nrog kuv nyob koj niam thiaj li tau noj tau haus xwb na. Tuag lawm los koj niam koj txiv nim no, niaj hnub nim no koj niam koj txiv niaj hnub los hais rau kuv tias nim no kom kuv mus ua kho vaj kho tsev lawv nyob, kuv mus muab nyiaj muab txiaj rau lawv, kuv yog tus neeg thiaj li muab nyiaj muab txiaj lawv noj na. Tsis yog kuv hais os, yog txiv neeb txiv yaig hais na. Niaj hnub no ua mob ua ntsaj rau kuv tej tub me nyuam na, kuv thiaj ua rau noj rau haus xwb na. Ok, koj saib tsis taus kuv, lub ntuj nyob saud, kuv los nim no kuv tsis tau cem koj. Koj mus koj lawm los kuv yeej tsis tau cem koj na. Ok, koj txaus koj siab mus na, koj mus cem kuv phem npaum no, cov lus no na, kuv tsis tau cem koj li no. Ok, cov lus no hais tias lawv tsis yuav koj kwv koj tij, tsis yuav kuv, koj vim qhov tias tim kuv koj kwv koj tij thiaj tsis yuav koj no na. Ok, ho kuv lawm ces koj kwv koj tij nim no thiab koj nyob kaj siab lug. Yog mas kuv yeej paub tias koj tsev neeg koj kwv koj tij ntxub ntxub kuv los mas vim qhov tias koj lub siab phem ne, koj coj tsis ncaj ne, tej kwv tej tij thiaj tsis hwm wb ne. Ok, koj thiaj li nim no koj lub siab phem siab txia ntshav mloog luag tus sab nraud hais, xav ua phem, lub siab ntxeev mus tham dua tus tshiab, mus nrhiav dua tus tshiab, laus li koj los tseem coj li tus me nyuam yaus xwb na. Laus li koj los tseem coj li tus me nyuam yaus xwb, tseem yuav mus nrhiav lub neej tshiab, tsis paub tias pib pib lub neej kom pib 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 kom txog hnub tuag kiag na. Kuv txoj hmoo phem es kuv thiaj los tau tus neeg phem koj, es kuv thiaj rov qab tau pib lub neej dua. Qhov 23 no hais tias, kuv tsis zoo li ntsej muag dev koj es ib tug npau suav ib thaj neeb, npau suav pom cua nab los ib thaj plig maum dev xyob txhiaj. Ok, vim qhov tias kuv yuav koj, koj muaj vij sub vij sw ntau ntau, kuv thiaj npau suav pom cua nab. Koj tsis tau ib thaj neeb saib kuv a, koj tsis tau ib thaj plig rau kuv a, kuv tau thov koj los mas, kuv tau thov koj kom koj hu plig mas qhov ntawd kuv yeej tau thov koj thiaj ua, tiam sis koj thiaj tau hu plig rau kuv, tiam sis kom nyob nyob es koj pom kuv lub ntsej muag ntshaus es kuv muaj mob muaj nkeeg koj ua rau kuv, kuv yeej tsis pom a. Koj tsis tau ua ib yam dab tsi vim tau kuv qhov uas kuv tsis thov koj na, kuv yeej thov koj thaum koj thiaj tau ua rau kuv qhov ntawd. Nim no ua los kuv ces nim no ua neeb los zoo, ua hu plig los zoo, noj tshuaj los zoo. Ho koj na, koj luam thuam kev neeb kev yaig, koj luam thuam txoj kev txoj cai, paub ua ces yuav ua tseg, txog koj ces koj yuav ua tsis zoo os, yuav tsis pab koj li os. Qhia rau koj paub li ntawd. Koj lub siab phem siab tsis ncaj, tsim txom kuv lub siab lub ntsws. Kuv ua ib tug niam tsev zoo rau koj, kuv tsis tau mus deev hluas nraug, kuv khwv rau koj noj koj haus, koj nrog kuv nyob, nim no kuv tsis luab nuj luab nqi rau koj na. Tiam Tiam sis hnub no koj saib tsis taus kuv, tsis muaj neeg muaj tsa, tsis muaj neeg noj tau hais tau. Dab laug Tsheej thiab yawm txiv nkawd ua rau kuv thiab ces nim no nej maj them nqa kab ua rau kuv. Kuv tsis to taub hais tias vim li cas lub ntuj nyob saud na, yog kuv muaj kev txog kev txhaum qhov twg, nej sawv daws tsim txom kuv, nej sawv daws no noj kuv xwb na. Peb tsev neeg los yog tias koj na, noj kuv lub tswv yim, noj ib dua los noj ob dua los noj pluas qab pluas tsug los tau nrog kuv noj tib si, yog tim muaj kuv na. Saib tsis taus kuv, vim koj saib tsis taus kuv li ntawd lub neej thiaj tsis kawg na. Koj lub siab phem siab txia ntshav, mloog nrhab nraud hais, saib kuv li tus tsiaj xwb. Yog hais tias koj mloog nim no kuv hais npaum li neeg sab nraud hais ces wb lub neej twb tsis puas. Qhov 24 no, koj xwb ua qab ke luag mas. Koj hais tias mus dev li koj txhob nco kuv lawm os, nco los kuv yeej tsis ntsia mus dev li koj lawm. Koj muaj dab tsi rau kuv nco koj? Yog koj hlub hlub kuv, nim no kuv muaj mob muaj nkeeg los tos pom neeb yaig tuaj txog, kuv tsis tau noj los tos pom nim no kuv tau noj ces kuv twb tseem nco koj. Ib tug neeg kuv nco tsis zoo li koj. Kuv hlub koj tshaj koj hlub kuv na. Koj twb tsis hlub kuv ib qho li na, kuv txom txom nyem es kuv thiaj hlub koj, kuv thiaj ua nrog koj nyob xwb na. Koj saib tsis taus kuv li na. Ok, koj nrog koj tej nim no nyab cem kuv los koj cem kuv, zej zog cem kuv los koj cem kuv. Ok, koj nrog txhua leej txhua tus ua rau kuv na. Kuv txom txom nyem, kuv xav hais tias yuav tus neeg zoo li koj es kuv ua neeg zoo es seb puas tau koj txoj kev hlub kuv xwb na. Tiam sis kuv yeej tsis tau koj txoj kev hlub li os. Kuv muab suav na, kuv tsis muaj ib qho nuj nqis rau koj li na. Kuv ruam es kuv thiaj nyob es thiaj xiam kuv lub caij lub nyoog, xiam kuv lub sij hawm xwb. Kuv yeej tsis nco koj, kuv xim kuv lub sij hawm na. Hais rau koj paub, thov cov phooj ywg share qhov nim no video no, qhov video no mus rau Toom Mas Hawj, rau Toom Mas tsev neeg, rau tsev neeg Hmoob Hawj hnov na. Nws hnub no nws los cem kuv, nws los foom kuv, nws hais phem phem rau kuv na. Kuv thiaj li muab hais rau hauv no. Nws saib tsis taus kuv ua neej nyob, nws sau tias yam qhov no, sau ntawv liab ntawv ntsuab, kwv txaij kwv nraug mus ev, ev na, cov lus no na, yog ua li cas nws hais no rau kuv? Nws no nws yog ib tug neeg txiv neej tsis coj cai, saib tsis taus kuv. Kuv los nrog nws nyob tau 17 lub xyoo, xyoo 2012 nws raug, nws yeej tham nim no nkauj Hmoob Nplog thiab, ces nim no nws thiaj ntxeev siab. Nws yog ib tug txiv neej kuv tsis tau nim no tsev nyob los nws yeej tsis khe, tsis tau noj los nws yeej tsis khe. Kuv los yuav nws, kuv cab nws li tus, kuv cab nws tas li xwb, kuv khwv noj khwv haus tas li xwb, ces nws thiaj ruav ruav kuv. Tiam sis kev ua neeb ua yaig los nim no koj na, tos pom xwb kuv muab nyuj hu koj plig, tos pom xwb kuv ua neeb ua yaig kho koj, koj saib tsis taus kuv, koj tseem hais tias koj yeej zoo koj, tsis yog tim kuv thaj neeb. Koj tseem cem kuv hnub no hais tias koj tsis zoo li kuv es ib tug npau suav ib thaj neeb. Ok, npau suav kuv tsis lam tau lam ua neeb os na. Kuv yog neeg os, npau suav yog tsis zoo lawm kuv thiaj ua. Tiam sis dhau kuv lawm ces vij sub vij sw yuav aiv koj, li koj hais ntawv liab ntawv ntsuab yuav aiv tsis muaj neeg tshem. Kuv los yuav koj tau 16, 17 lub xyoo no, kuv kho koj tau 17 lub xyoo no, kuv kho koj niam koj txiv vaj, kho koj niam koj txiv tsev, koj niam koj txiv thiaj tau noj tau haus, koj kwv koj tij tuag rau yam kev yam ncua thiaj tau noj tau haus. Tiam sis tsis muaj kuv lawm ces zoo li koj ces lawv tsis tau noj tsis tau haus. Niaj hnub nim no mus ua neeb na, txiv neeb txiv yaig, kuv hais tias kuv tsis kho, koj tsis yuav kuv lawm, kuv tsis muaj nim no nuj nqis los kho nej tsev neeg lawm na. Koj niam koj txiv tseem hais tias kuv ib leeg siab thiaj zoo thiaj ua rau lawv noj xwb na. Qhov no yog txiv neeb txiv yaig hais na, lub ntuj nyob saud na, tsis yog kuv hais os. Koj saib tsis taus kuv, koj cem kuv hnub no, cov lus no tsis yog lus cem na. Kuv txhaum koj qhov twg? Koj txaus koj siab mus na, nyiaj txiag faib tag rau koj na. Xa cov lus no rov qab rau koj na, nco ntsoov os. Nyob ntawm lub rooj no es koj hais tias tsis faib ces koj yuav foom kuv, es hais tias faib ces koj mus ces koj yuav mus zoo siab hlo, thiab faib nyiaj rau koj koj thiaj mus zoo siab hlo. Koj mus lawm tau Ib xyoos koj yeej tsis hu ib xov tooj los rau peb cov niam tub, koj yeej tsis kho lub neej, koj zoo siab kawg, koj xav hais tias koj yuav ciaj huab tais no los. Koj tus ntsej muag ntawm koj, kuv los yuav koj daim ntawv citizen koj twb tsis muaj na. Kuv thauj koj nce toj nqis taug mus ua ntaub ua ntawv rau koj na, koj thiaj tsheej ib tug neeg na. Koj lub siab phem, kuv yeej muaj hmoo os. Nim no koj hais tias kuv tes taw zoo li poj ruam, zoo li neeg vwm, ok. Koj hais tias kuv tes taw zoo li neeg vwm es hais tias kuv muaj hmoo. Kuv tes taw zoo li neeg ntiaj teb ho thiab ho zoo li txiv neej na. Kuv tes taw muaj hmoo ho. Tsuas yog tus ntsej muag ntawm koj thiaj thuam kuv hais tias tes taw zoo li tes taw vwm xwb. Kuv xav hais tias yog tshuav kev npam los yog dab tsi kuv thiaj los yuav koj na, es kuv thiaj los khaws koj los tu na. Es hnub no lub neej nyuam qhuav tau noj tau haus ces koj twb muab rhuav, koj twb rov qab muab kuv rhuav dua, koj twb rov qab tsim txom kuv lub siab lub ntsws dua na. Niag ntsej muag siab phem, niag ntsej muag lim hiam. Kuv tshuav kuv niam los yuav koj tau 17 lub xyoo no kuv muab nuj nqis rau koj them qhov twg? Kuv mus lob nuj nqis rau koj them qhov twg? Kuv khwv tsis muaj tsev nyob los nim no koj yeej tsis quav ntsej, yuav nyob tom kev xwb los koj yeej tsis quav ntsej na. Kuv tsis tau noj los koj yeej tsis khem na, kuv muaj mob muaj nkeeg los koj yeej tsis saib tsis xyuas na. Nyob nyob koj mus hu tau ib thaj neeb tuaj saib kuv qhov twg? Koj daws kuv txoj kev nyuaj siab qhov twg? Koj yeej ev tsis tau kuv lub nra hnyav na. Koj hlub kuv qhov twg? Koj lub siab phem yeej tsis hlub kuv na, koj ntxeev siab na, koj yuav mus koj na, koj hais rau kuv rau lub ntuj tias muaj ib hnub twg koj yuav mus koj no na, daim teb pem hnov na. Koj yeej txaus koj siab mus na, es hnub no tso koj los cem kuv dab tsi? Koj txawm mus yuav ib tug poj niam lawm los koj yeej lub neej tsis zoo. Koj mus ke yuav npam es koj yeej tsis kaj siab os mog. Koj lub siab phem tsim txom kuv na, kuv los yuav koj no kuv sau siab zog los nrog koj ua neej, sau siab zog los khwv rau koj noj koj haus los them koj tej nuj tej nqi. Txawm hais tias nim no txom nyem los kuv mam khwv na. Ok, tsuav seb koj puas hlub kuv xwb na. Koj txhob tig ntsia peb cov niam tub lawm na. Ob tug me nyuam no yog kuv yug hauv kuv lub plab liab ntshav tsuas los nej tsev neeg tau cem hais tias me nyuam ruam xwb kom txhob nim no xav txog. Tub niam tau cem hais tias me nyuam ruam li kuv, tab sis yuav npam nej, yuav npam nej, nej cem kuv tsis raws kev tsis raws cai. Kuv ob tug me nyuam tsis txhaum txim, yuav npam nej yuav tau me nyuam ruam tshaj kuv ob tug os, yuav liam tshaj kuv ob tug na. Ho koj hais tias Hlob Vam Tswb hais tias ob tug me nyuam ruam li kuv ob tug kom tsis txhob nim no xav txog tsis txhob hlub. Qhov no koj hais koj rau kuv, cov lus no tawm ntawm nej qhov ncauj tuaj lub ntuj nyob saud na. Lub ntuj nyob saud, cov lus no koj hais rau kuv, koj lub qhov ncauj hais rau kuv. Nej txhob tig ntsia, txhob xav txog kuv ob tug me nyuam lawm. Hnub twg yog tias ob tug me nyuam txawm nim no zoo thiab tsis zoo los tsis yog nej lub na. Ok, yog kuv txoj hmoo, kuv ob tug me nyuam tsis muaj kev txog kev txhaum, tsis muaj kev npam. Lub ntuj nkawd tso nkawd los ua neej nyaj, lub ntuj yuav muab koob muab hmoov rau nkawd thiab. Hnub twg koj tseem tuaj txog kuv, tuaj saib kuv ob tug me nyuam koj lub qhov muag dig los koj taw dam na. Koj saib tsis taus kuv ua niam. Nim no twb muaj ob tug me nyuam no tsis tsim nyog koj yuav cem kuv npaum no na, cov lus no na. Yog koj saib taus kuv ob tug me nyuam na, koj yeej tsis cem kuv npaum li no na. Koj saib tsis taus kuv, koj saib tsis taus kuv neej kuv tsav, nim no tus coj noj coj ua, es koj thiaj cem hais tias Ntsuj Kav thiab Nom Yeeb nkawd muab kuv txiag tag nkawd tuag ntsiag to na. Hais cov lus no muab share mus kom txog kuv dab laug Ntsuj Kav thiab dab laug Nom Yeeb nkawd na. Rooj plaub na dab laug neb tsis kam hais na. Nim no Toom Mas cem kuv hais tias nws lub 3 hlis ntuj no nws sau ntawv tuaj cem kuv hais tias nim no neb muab kuv txiag tag neb tuag ntsiag to neb tsis hais rooj plaub na. Es nws cem kuv li ntawd nws saib tsis taus kuv na, neb muab kuv tus lub pim ua kaum kwv, tus ple ua ko tuav no na. Nws cem kuv, nws sau ntawv li no, kuv muab tso rau hauv ua qab Facebook no lawm, yog leej twg xav saib ces mus saib hauv na, hauv kuv lub Facebook hu ua Vaj Neeb no na. Dab laug Ntsuj Kav nkawd yog tias hnov los neb mus saib hauv kuv lub Facebook ntawd, cov ntawv nws sau, kuv muab sau rau no thiab kuv muab no post rau hauv kuv lub Facebook no na. Mas nws cem kuv nim no li no mas ib xyoos no lawm, nim no nws cem kuv phem npaum li no, nws saib tsis taus kuv, kuv tsis tau ua txhaum nws, nws nim no tham nws hluas nkauj pog laus Hmoob Nplog, raug pog laus Hmoob Nplog ntxias, nws yog ib tug neeg nws mloog sab nraud hais xwb. Hnub no nws mus tau ib xyoos ntau no, lub 3 hlis ntuj no nws rov los sau cov ntawv no rau kuv. Muaj txhaum qhov twg ua cas nws tsis hais, chim qhov twg cas nws tsis hais, es nws los mus cem kuv npaum ub npaum no na. Nyiaj txiag faib tas rau nws na, nws los nyiag nyiaj txiag tas lawm na, lub neej yog nws yog tus rhuav na, kuv yog niam na. Kuv hais tias yog cov lus no tsis muaj thiab, ces kom kuv txhawv qa na. Yog hais tias kuv txhaum kom kuv txhawv qa, tiam sis kuv tsis txhaum na, lub ntuj nyob saud ua lub ntuj tsaug. Kuv yog niam, kuv los kuv tsis teev hluas nraug, kuv los rau siab zog ua rau nws noj nws haus, khwv lub neej rau siab ntso khwv rau nws. Nws saib tsis taus kuv, kuv khwv yuav ciaj yuav tuag, kuv yuav khwv nim no nruab hnub hmo ntuj los nws yeej tsis qhuas kuv, nws yeej tsis cem, nws tseem cem kuv thuam kuv xwb na. Nws tseem cem kuv thuam kuv xwb. Kuv yuav nrog nws khwv ib qho noj ib qho haus, yuav mus khwv noj khwv haus mas nrog nws sib tua sib tua sib tua sib tua npaum nkaus li nce lub khaib es kuv nce yeej ces kuv mam yeej xwb na. Kuv txom txom nyem, kuv niam kuv txiv yug kuv txom txom nyem, tiam sis kuv muaj tes muaj taw, kuv rau siab ntso khwv, rau siab ntso npaj lub neej ua qhov zoo. Nim no dub los kuv ntxhua, ntuag los kuv ntxiv, koj saib tsis taus kuv. Koj hais tias nim no ib tug npau suav ib thaj neeb, nim no koj ces tsis muaj ib tug neeg ua neeb rau koj li os. Koj ces kawg yuav tuag ces txawm xav ua neeg los yeej tsis tau ua lawm. Koj lub siab phem li koj mas, koj yeej tsis kaj siab, txhob xav tias nrauj kuv mus lawm yuav kaj siab. Koj yeej tsis kaj siab, koj tsim txom kuv lub siab lub ntsws nyuaj npaum cas ces koj lub yuav nyuaj npaum li ntawd thiab. Koj yog tus neeg rhuav lub neej, koj yog tus neeg siab phem, txia ntshav tsis hlub kuv. Nim no lub siab mas nyas nrhw yuav khiav, lub nyiab siab nyas nrhw rau tus sab nraud. Koj yeej tsis tiv thaiv kuv, kuv yog koj tus poj niam tu siab ib sim neej. Kuv thiaj tau hais lo lus rau koj hais tias kuv tsis muaj txiv, vim koj tsis tiv thaiv kuv. Luag tej cem kuv los koj cem kuv, luag tej ua rau kuv los koj ua rau kuv, tsis muaj ib zaug es koj yuav hais tias kuv yog neeg zoo. Koj hais tias kuv tus txiv phem li kuv, kuv tus txiv thiaj khiav, thiaj tsis yuav kuv. Txog txij kuv tus txiv khiav ces kuv yeej phem tshaj plaws. Koj twb phem koj thiaj khiav koj niag poj niam thiab mas koj niam zoo qhov twg? Kuv niam xav tias ntshe kuv tau ib tug txiv zoo, ib tug txiv txim txiaj, ib tug txiv to taub ntse yuav hlub kuv, tau niag txiv ruam niag txiv liam zoo li koj es thiaj mus ntseeg niam nom Suav. Kuv tsis tau ua tej qhov txhaum li koj. Koj mus ntseeg niag niam nom Suav na, koj tus niam ntxawm nom Suav Hawj ntawd es nws dag hais tias kom koj mus nim no dag rau txiv nom Suav tias nim no nws tshuav wb nqi kom nws muab nyiaj koj mam muab rau niam nom Suav no na. Koj na, koj yog ib tug neeg es twb nim no yuav txhaum txim los koj tseem ua na, yuav txhaum plaub txhaum ntug los koj tseem ua na. Ntshe niam nom Suav neb muaj siab neb sib txiag neb sib hlub lawm es koj thiaj mloog mloog niam nom Suav hais lawm, es koj thiaj tseem mus hais dag rau nom Suav tias nim no rau txiv nom Suav hais tias nws tshuav wb nqi kom txiv nom Suav muab 2,000 nyiaj koj yuav muab rau nim no nom Suav tus poj niam uas niam nom Suav no na. Neb na zoo li tsiaj mos, koj niag ntsej muag ruam los mos. Koj phem tshaj plaws, cas yuav tu siab tias kuv tau ib tug txiv ruam, tau ib tug txiv lim hiam siab phem. Tsam no kuv mam paub tias koj ruam, koj ruam koj thiaj raug poj nrauj dag, poj nplog dag, poj Hmoob nplog dag, es koj thiaj tseem muab koj niag caj dab tab rau koj kwv koj tij txiav na. Tsam no cas koj tsis ho txiav tsis tau koj lub caj dab na. Koj puas paub tias koj tham cov poj Hmoob nplog tias kuv tus ntxhais xeeb ntxwv tseem mus pab sau ntawv tuaj rau koj tib si na? Niag ntsej muag, niag ntsej muag npam na. Ok, hnub no xa koj cov lus tuaj rau koj na, kuv yuav muab hlawv tuaj. Tham tas no ces kuv yuav muab cov ntawv no hlawv tuaj kom rov qab txog koj, es koj ua txiv koj ev mus na mog. Koj lub siab phem siab tsis ncaj tsis ncees, lub tsev no nrog hnov dab vaj dab tsev, thaj chaw no nrog hnov, koj yuav mus koj yeej yuav mus. Koj cem cem kuv, koj ntxub ntxub kuv, kuv thiaj tias koj cem kuv npaum no ces tsis tau niam txiv lawm, wb nyias nyob nyias. Koj hais tias ok koj yuav mus koj, faib nyiaj faib txiaj los ces koj yuav mus koj, koj yeej zoo siab hlo mus na. Tso koj mus tau ib xyoos no tso koj tseem yuav nim no cem kuv npaum li no. Kuv muab qhov nim no radio no xa tuaj kom txog koj, koj txais cov lus no kom tag mus na. Kuv yeej tsis zam txim rau koj tag ib tiam neej na mog. Kuv los them koj nuj koj nqi, kuv los khwv koj noj koj haus, kuv los ua rau koj niam koj txiv tus ciaj tus tuag noj tib si na, kuv los ua nyuj dab rau koj txiv tib si na. Koj ua koj lub neej thaum twg los lawm, xwm kab dab vaj dab tsev kuv mam los ua, kuv los ua ib tug niam tsev zoo rau koj, koj saib tsis taus kuv, koj cem kuv li tus dev, kuv khwv yuav ciaj yuav tuag nim no los koj saib tsis taus kuv. Yog tias tau ib tug neeg zoo, ntshe luag twb hais tias ua kuv tsaug, ua kuv nim no ua lub teeb rau koj pom kev los yog hais tias nim no ua txem tsau rau koj pom kev los khwv rau koj noj koj haus, ua txoj kev rau koj taug. Koj saib tsis taus kuv na, kuv los yuav koj kuv tsis muaj nuj muaj nqi koj them na, kuv tsis mus luab nuj luab nqi li koj tus poj niam neb lub neej es yav tag es kuv mus luab nuj luab nqi es kuv tseem tau los them na. Es kuv tseem tau los fais npleej kuav xim es thiaj them tag neb tej nuj tej nqi na. Ok, lub ntuj nyob saud kuv tseem los ua nyuj dab rau koj txiv, kuv tseem los no yuav insurance, them koj cov insurance rau koj niam, es koj niam tuag es koj thiaj tau nyiaj los pam koj niam na. Kuv los ua txhua yam na, koj ua tau dab tsi rau kuv? Kuv thov koj txoj kev hlub xwb kuv twb tsis tau na Toom Mas. Lub npe Toom Mas no yog kuv lub xwb, ua cas thaum wb mus tus yawg Hmoob Xyooj hais tias yog koj tsis hlub kuv ces tsis txhob muab lub npe Toom Mas rau koj no, ua cas koj tseem lees tias koj nim no hlub kuv? Koj ntxeev koj siab na, koj ntxeev koj siab, koj mloog pog Hmoob Nplog ntxias es koj, wb sib nrauj ob zaug no koj mloog pog Hmoob Nplog ntxias es koj mloog koj kwv koj tij ntxias koj es koj mus xwb na. Lub ntuj nyob saud kev phem kev tsis zoo, kev txog kev txhaum koj ev tag nrho na. Ok, thaum ntawd nws yeej hais tias yog muab lub npe Toom Mas no rau koj mas wb lub neej thiaj khwv tau noj tau haus. Yeej yog txij thaum nws muab lub npe rau wb ntawd wb khwv tau noj tau haus, nim no teb chaws thiaj hwm wb, kwv tij thiaj hwm wb li nws hais. Tiam sis hnub no koj muab rhuav lawm ces koj ces ntse av na. Ntse av khwv tsis tau noj tsis tau haus, koj txhob yuav kuv lub npe Toom Mas na. Lub npe Toom Mas kuv ua niam kuv nim no muab nyiaj muab txiaj muab nyuj muab twm los hu koj plig, kuv hu kwv tij neej tsa tuaj tos pom xwb nqaij nyuj ntog nim no siav ncho log. Kuv txaus siab ua tiam sis hnub no koj txaus siab rhuav. Koj tau cog lus rau tus Hmoob hais tias koj txaus siab rhuav. Hnub no koj rhuav koj mus koj tsis tias mus zoo zoo, koj tseem cem kuv foom kuv kom ev ntawv liab ntawv ntsuab kws txaij kws nraug kua muag iab kua muag daw rau kuv, tiam sis kuv xa tuaj rau koj, kuv yog niam kuv xa rov qab rau koj na. Kuv tsis yuav, kuv nyob kom ua neeg nyob ces yeej tsis dim txoj kev tuag, yeej yuav tuag xwb thiaj tag. Kuv tsis, nim no kuv lub zog tsis ntaug li koj hais. Ntsia kuv mas, kuv tus neeg na, koj lawm kuv tseem zoo nkauj tshaj thaum koj nyob. Koj nyob koj muab mob muab ntsaj muab mob muab nkeeg muab kev nyuaj siab rau kuv na. Kuv zoo tsis tau li, kuv tsis zoo nkauj li na. Kuv niam kuv txiv txawj yug kuv, kuv yeej zoo nkauj, kuv yeej zoo li neeg ntiaj teb. Kuv loj luaj no tsis tau muaj neeg thuam tias kuv phem kuv dab tuag, tsuas yog koj thiaj thuam tias kuv nim no tsis zoo tes tsis zoo taw xwb. Kuv zoo tes zoo taw, kuv sab tes sab taw no muaj nuj nqis muaj hmoo, khwv tau rau kuv noj kuv haus, coj kuv mus tau qhov txhia chaw. Koj cem kuv tias niag tes taw vwm xwb tsis muaj hmoo. Muaj hmoo tshaj, koj noj kuv tes kuv taw xwb na. Koj nrog kuv nyob koj thiaj pom pua txhiab nyiaj xwb na. Kuv los yuav koj no koj muaj 1 dollar qhov twg? Koj them nuj nqis tsis tag na, koj tshuav nuj tshuav nqi txog 60 tawm txhiab na. Kuv niam nqa nuj nqa nqi los rau koj them ntag. Kuv tsis yog nqa nuj nqa nqi los rau koj them na, kuv yeej muaj hmoo os, kuv ua kuv niam kuv txiv tsaug los yog kuv ua lub ntuj tsaug na. Tsuas yog koj tus ntsej muag koj thiaj thuam kuv thiaj tsis ris kuv txiaj xwb na. Tiam sis mas koj yuav tsis tau zoo li thaum nrog kuv nyob lawm, teb chaws tsis hwm koj, koj yuav khwv tsis tau noj tsis tau haus li koj nrog kuv nyob lawm. Koj nrog kuv nyob kuv hlub koj tshaj npaum li kuv txoj sia. Kuv tiv thaiv koj npaum li kuv txoj sia, koj saib tsis taus kuv, koj tseem hais tias nim no ib thaj neeb ib tug npau suav ib thaj neeb. Kuv ua niam kuv hais rau koj hais tias nim no koj mob los koj kho tsis zoo. Koj mob ces tshuaj los txhob noj ho, nim no neeb los txhob ua na, ua los tsis zoo na. Koj saib tsis taus kuv, koj cem kuv tsis raws kev tsis raws cai, kuv tsis txhaum koj na, kuv yeej tsis txhaum koj li na. Kuv hais li no tuaj rau koj na, thov cov phooj ywg ib tsoom phooj ywg, share mus rau tsev neeg Hmoob Hawj kom hnov, share mus rau Toom Mas Hawj kom hnov na. Tsis txaus siab, hu tuaj na, rov qab hu tuaj seb kuv ua li cas rau koj na. Qhov nrauj sib nrauj no koj txaus siab mus koj txaus siab ua, koj yog tus ua, koj yeej hais rau lub ntuj hais tias koj yuav mus ib hnub xwb xwb li na. Koj yeej hais rau lub ntuj daim av hais tias koj yeej ncaim kuv mus ib hnub xwb xwb na, kuv yeej mus kuv ib hnub xwb xwb li os no na. Koj lub hauv koj lub siab yeej tsis hlub kuv. Es koj tseem tu siab dab tsi? Koj twb zoo siab mus na, koj zoo siab tso kuv tseg na. Koj sau ntawv no hais tias niag maum dev txhob nco nco kuv, nco los kuv yeej tsis tig ntsia niag maum dev li koj. Koj puas paub hais tias koj twb tsis hlub kuv ib qho li na, es kuv nco koj tau ntag, kuv yeej khuv xim kuv lub sij hawm mas. Thiab kuv yeej hlub koj ces tej zaum yeej nco tsis nto nco los yuav nco me me thiab los mas. Tiam sis koj ua kom kuv txhob nco koj kiag na, koj tsim kuv kom kuv tu siab nrho na, koj puas paub? Kuv yeej muaj siab muaj ntsws thiab hos. Koj ua tau dab tsi zoo rau kuv? Kuv nrog koj nyob na, koj twb tsis rub kuv tes li na. Kuv ntog los koj yeej tsis rub kuv tes, kuv mob los koj yeej tsis ua neeb ua yaig kho kuv, kuv thov koj xwb na. Tsis muaj ib zaug koj yuav ua kom tau kuv lub siab hais tias kuv tus txiv hlub kuv na. Kuv twb tsis muaj kev cia siab tias koj hlub kuv na. Kuv thiaj hais tias kuv tsis muaj txiv nyob ntiaj teb no na. Kuv yog neeg na, kuv muaj siab muaj ntsws thiab hos. Koj saib tsis taus kuv, tiam sis txoj kev txom nyem yuav faib rau, muab xa kom tag rau koj na. Koj tso peb cov niam tub ua ntsuag, koj yeej tsis hlub peb ib qho luaj ntiv tes. Koj xav tias kuv niam cia cia siab rau koj no. Ua neej nyob ua niam txiv nyob tu siab nrho, tsis cia siab li os. Vim qhov tias kuv paub tias kuv yuav tuag los koj yeej kho tsis tau. Luag teb luag chaw cuab khi kuv los koj yeej kho tsis tau. Muaj ib rooj plaub ib rooj ntug rau kuv los koj yeej ua tsis tau. Kuv nyob zoo li tus poj ntsuam poj nrauj xwb na. Koj twb nrog teb nrog chaw ua rau kuv tib si, nrog teb nrog chaw tua kuv tib si, kuv yog koj tus poj niam, kuv lub pim koj tau txiag. Li koj hais koj tias kuv lub pim xyob txhiaj, kuv lub pim tsis xyob txhiaj. Hais tuaj na, kuv los xyob koj dab tsi? Qhov xyob txhiaj no koj niag qau xyob txhiaj koj mus txiag, koj mus ntseeg nkauj pog laus Hmoob Nplog dag, noj dag haus koj muab kuv tej nyiaj tej txiaj xa tag ces koj thiaj xyob txhiaj na. Es koj mus cem kuv xyob txhiaj dab tsi? Xa cov lus no los rau koj hais li no na. Koj yuav khwv tsis tau noj tsis tau haus li lawm koj na, tsis nrog luag pom pua txhiab nyiaj li lawm. Nrog kuv nyob thiaj nrog luag pom pua txhiab nyiaj xwb. Kuv los nrog koj nyob no na, kuv kho lub neej dub los ntxhua ntuag los ntxiv, kom wb zoo, kom wb lub neej zoo. Kuv ua koj ib tug niam tsev zoo, qhib qhov rooj lug rau kwv tij neej tsa tuaj noj tuaj haus. Nyiaj txiag muab rau koj kwv koj tij koj niam koj txiv nto plaub tsib puas los kuv tsis khuv xim na. Tshuav dab tsi? Kuv xyob txhiaj qhov twg? Kuv xyob txhiaj qhov twg? Lo lus xyob txhiaj kuv tsis yuav na. Lo lus xyob txhiaj ces yog koj ntag, yog koj ntag. Koj xyob txhiaj na, koj xyob txhiaj koj xyob kuv lub neej na. Kuv khwv yuav ciaj yuav tuag los koj muab xob piam tag na. Ntsej muag ntawm koj na, khwv ib xyoos tau 100 tawm txhiab nyiaj los koj yeej tsis ua kuv tsaug thiaj koj lub neej thiaj li tsis zoo ntag. Koj nim no nqa nyiaj kuv cov nyiaj 100 tawm txhiab mus noj tag, mus es koj thiaj tsis tau ib qho dab tsi li, koj thiaj coj mus pub pog laus Hmoob Nplog noj tas xwb na. Koj tseem hu xov tooj rau koj tus pog laus tuaj cem kuv tib si na, lub ntuj nyob saud na. Koj saib tsis taus kuv na, koj hlub cov sab nraud npaum no na, lawv ua koj noj ntag. Koj tau txiag lawv lub pim ntag. Koj yeej tsis tau txiag lawv lub pim, lawv yeej tsis ua koj noj, koj tsuas lawv ntxias koj noj koj haus xwb na. Koj xam maj ntseeg lawv, koj xam maj tuaj cem kuv na, kuv yog niam na, koj ua saib tsis taus kuv na. Koj siab phem na. Koj nrog lwm tus tua kuv pov tseg, koj nrog lwm tus ua rau kuv, koj tus nim no kuv yog koj tus poj niam kiag teb chaws cem kuv, koj twb tsis hais na, koj tseem nrog lawv ua rau kuv na. Es tus poj niam poj Hmoob Nplog koj twb tsis tau pom li na, koj tseem muab hu xov tooj tuaj nws cem kuv na. Kuv hais rau koj na, koj txhob xav tias kuv nco koj. Ua niam txiv no, kuv siv kuv lub sij hawm los hlub koj ces kuv yeej nco, tsis nco ntau los yeej nco me, tiam sis lub ntuj nyob saud, lub ntuj yuav tsis muab kev phem rau kuv. Kuv yeej tsis zam txim rau koj, dab vaj dab tsev los yog tias ci dab nyiaj qhuas. Koj lub siab phem, koj ua txiv koj saib tsis taus kuv ua niam. Kuv ua niam li ib tug niam tsev rau koj na, ho koj ua ib tug li tus txiv xyob txhiaj, koj yog ib tug txiv ua plaub ua ntug rau kuv xwb na. Koj saib tsis taus kuv na, koj nrog koj tej kwv tej tij ua rau kuv, koj nrog koj tej kwv tij kwv npawg ua rau kuv cem kuv, koj yeej tsis muaj ib zaug saib tsis taus, koj yeej saib tsis taus kuv li na. Tsis muaj ib zaug koj yuav hais tias koj niam muaj kuv nyob ntawm no ua koj txiv, es plaub ntug kuv yuav ev, nim no txoj nyuag siab kuv yuav hlub koj. Kuv ntshaw tus neeg so kuv lub kua muag, kuv thiaj xav tias kuv yuav niag ntsej muag pluag txom nyem li koj, seb txawm tsis muaj nyiaj muaj txiaj los kuv yeej khwv tau, seb koj puas hlub kuv na. Tiam neej no tu siab ib sim os. Koj txhob xav tias kuv yog dev, kuv yeej tsis yog dev li os, kuv yeej muaj siab muaj ntsws. Sib nrauj zaum ob lawm ces kuv yeej tu siab nrho hais tias ua neej nyob ua niam txiv nyob koj yeej tsis rub kuv tes, koj yeej tsis hlub kuv. Ua neej ua yaig no tsis yog kuv yuav ua heev npaum koj hais. Muaj mob muaj nkeeg thiaj tau ua, muaj kev txhawj xeeb thiaj tau ua. Tiam sis koj cem hais tias ib tug npau suav ib tag neeb, koj tsis zoo li kuv, koj ces yeej ua tsis zoo li os. Tej kev neeb kev yaig no yog lub ntuj tso los kho tib neeg, lub ntuj tsim los kho tib neeg. Kuv muaj kev nyuaj siab lawm kuv thiaj tau ua neeb ua yaig. Ok, tiam sis kuv ua los zoo os, kuv hwm txoj cai. Koj tus ntsej muag ntawm koj ces dab tsi tsis pab koj li os. Ok, vim qhov tias cov lus no muab xa tag nrho, cov lus phem lus tsis zoo xa tag nrho rau koj hnub no. Vim qhov tias koj, nim no wb twb muaj lub neej faib tag, koj twb txaus siab mus lawm. Koj mus tau ib xyoos ntau no lawm na, koj muab koj cov nyiaj mus pub pog Hmoob Nplog noj tag, ces koj ho nim no ces kuv, koj xa nyiaj rau Hmoob Nplog mas 1000 dollar 1000 dollar xwb no na, kuv tus ntxhais thiaj hais na. Koj xa mus es nim no nws dag tias nws niam ua lag ua luam no es koj xa mus kom rau nws ua lag ua luam no koj xa 1000 dollar na. Es kuv tej neeg twb pom tag na, kuv tej neeg twb paub tas na. Lawv qhais tuaj rau kuv na, niag ntsej muag npam. Es tsam no koj muab xa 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 nyiaj rau pog Hmoob Nplog no txaus, koj mus khaws poj nrauj yuav no ces koj pluag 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 no ces koj los cem kuv. Koj mus khaws niag poj nrauj thiab xwb ne. Koj khaws lub pim xyob txhiaj ib yam kuv niag pim xyob txhiaj pim poj nrauj thiab xwb. Ua cas ho tsis tau pim tsis xyob txhiaj na? Ho khaws lub pim xyob txhiaj pim poj nrauj thiab xwb os. Xyov puas paub kuv thiab. Ntshe mus nim no nyob nuj nyob nqi li thaum ub koj xwb os. Kuv tsuas hais cov lus no li no los rau koj xwb na. Tiam sis koj yuav tau sau koj cov lus mus, muaj ib hnub twg npam koj, koj yuav qab ke luag, koj mam mus poob qab ke, neb ob niam txiv mam mus poob qab ke, mam mus ntuj mam txiav txim rau neb. Es nim no mas sau vij swb vij su rau koj es ntawv liab ntawv ntsuab mam los txog koj na, mam los rau koj. Tham no tas ces kuv muab cov ntawv no hlawv los rau koj, ok. Es hlawv mus saum ntuj na, es kom sau vij swb vij su cov lus no los rau koj, vim qhov tias koj cem kuv tsis raws kev tsis raws cai na. Hais rau ib tsoom phooj ywg na, kuv yog ib tug me nyuam ntxhais ntsuag, kuv tsis muaj neej muaj tsa, kuv cov neej tsa tsawg tsawg yom, thiab tej zaum kuv cov neej tsa ruam ruam, thiab kuv tus nus thiab kuv tus txiv ntxawm lawv nrog kuv tus txiv ua rau kuv na. Kuv tsis paub hais tias kuv tsis tau li cas txhaum os. Yog lawv tsis txaus siab kom lawv tuaj hais saum no na, hais tias yog li cas na, kuv tsis tau taub li thiab na. Kuv niam kuv txiv ib tug ntxhais, kuv niam kuv txiv ib txwm hlub kuv na. Kuv txiv ib txwm hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug ntxhais zoo tshaj plaws, hlub kuv txiv tshaj plaws. Kuv niam kuv txiv ntsia ntsoov kuv xwb. Kuv niam kuv txiv yug tau peb cuaj leeg tuag tag lawm, tshuav peb tsib leeg, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv tau hais lus zoo rau kuv heev. Lawv lub kua muag tsis poob, cov pog laus na, tsis hais tej niam pog txiv yawm na, Toom Mas niam no, kuv los nrog nws nyob no, nim no kuv tsis muaj kev txoj kev txhaum rau nws. Nws yuav noj nqaij txhiab nqaij ci los tau, nws yuav dab tsi ntawm kuv los tau, kuv yeej hlub nws li kuv niam. Kuv tsis muaj kev npam rau leej twg. Toom Mas no kuv tsis muaj kev npam rau Toom Mas. Toom Mas rhuav lub neej, nws tham, nws mloog cov sab nraud hais, nws saib taus cov sab nraud. Kuv yog ib tug neeg niam tsev, nthe hlob nthe yau, tej zaum khwv noj khwv haus, kuv thiaj tau nthe hlob nthe yau rau nws, tsis tau los cem nws tias ntsej muag tuag los ntsej muag khov qau los ntsej muag nim no liam. Tsuas hais tias tsuag tsuag wb rau rau siab khwv noj khwv haus cas qeeb luaj li, kuv maj maj tau nthe hlob nthe yau, tau nthe kev ua noj haus na. Tab sis nws saib tsis taus kuv, hnub no nws twb lawm nws los nws tseem los cem kuv li no ua mob kuv siab na. Luag hais tias kub luag toj ces zoo saib heev yom, kub yus toj ces tsis zoo saib. Nws tau cem kuv, yog nej los tej zaum nej yeej tsis txaus siab thiab na. Yog nej los tej zaum nej yeej tu siab yam li kuv thiab yom. Koj lub qhov pim to tsis ncaj, nws cem kuv no. Kuv lub qhov pim to tsis ncaj kuv li cas rau koj? Kuv lub qhov pim to ncaj kuv twb muab nyiaj muab txiaj rau koj tas ne. Kuv lub qhov pim yeej to ncaj los mas, koj tus qau es to tsis ncaj koj thiaj tso peb cov niam tub ntsuag ua ntsuag ciaj na, ua ntsuag tseg tsis muaj neeg hlub na. Koj paub tias kuv ob tug me nyuam na, kuv tus me nyuam mob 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 mob, nim no lwj dhi, kuv coj mus maum es yuav tuag, kuv kom koj tuaj saib koj twb tsis kam na. Koj txhob tuaj saib na. Koj tuaj saib ces koj tes taw yuav lwj, koj qhov muag yuav dig os. Es kuv tsuas hais no rau koj xwb, kuv tsis zam txim rau koj ib sim neej, kuv tsis zam txim rau koj ib qho vim koj cem kuv tsis raws kev tsis raws cai na. Nim no Toom Mas na, koj txhob yuav kuv lub npe Toom Mas lawm, lub npe Toom Mas no yog los kav kuv xwb na, nrog kuv nyob thiaj zoo xwb na. Tiam sis koj txhob yuav los, koj yuav kuv lub npe Toom Mas ces koj yeej tsis zoo li na, thiab koj txawm tsis yuav los koj yeej tsis zoo li os. Ok, mus ua neej los koj yeej tsis kaj siab li os, koj saib tsis taus kuv. Nim no koj nuj khaws niag pim xyob txhiaj thiab xwb ne, niag pim poj nrauj pim xyob txhiaj thiab xwb ne. Ua cas koj tsis tau lub pim nim no virgin es lub pim tsis tau muaj neeg txiag li na? Zoo li koj ces thiaj li khaws pim xyob txhiaj tas li xwb mas, tiam sis kuv tsis xyob txhiaj os. Kuv hais koj tias kuv los them koj cov nuj cov nqi os, kuv tsis xyob txhiaj na. Koj los them, koj tsis tau them kuv tej nuj tej nqi os. Ok, ho kuv los them koj tej nuj tej nqi na. Kuv cov phooj ywg thov share daim nim no live los yog tias daim video no pais kom tau lawv tsev neeg Hmoob Hawj thiab rau tus Toom Mas Hawj no hnov na. Kuv yeej hais rau no kom lawv hnov thiab kom neeg ntiaj teb hnov tias nws cem kuv phem dhau lawm na. Nws txaus nws siab mus na. Nim no nws txaus nws siab mus tso, hnub no nws muab nyiaj mus rau pog laus noj tag, nws pluag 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 ces nws rov qab mus thawj pim poj nrauj, mus thawj pim, nws rov qab mus yuav pim xyob txhiaj na. Ok, nws hais tias pim xyob txhiaj li kuv, tsawg tus txiv los yeej xyob txhiaj na. Koj twb mus nim no yuav niag poj nrauj los poj ntsuam kuv thiab xwb ne, laus ib yam kuv thiab xwb no ne. Es yeej pim xyob txhiaj thiab xwb mog. Ntsej muag ntawm koj na, hais li no rau koj xwb na. Cov lus na, qhov cov lus no kuv xa koj cov lus koj cem kuv xwb, rov qab tuaj rau koj na. Ok, koj txhob xav tias kuv khuv xim nco koj, kuv yeej khuv xim kuv lub sij hawm na, kuv yeej khuv xim kuv lub caij lub nyoog uas kuv zoo nkauj na, kuv tawm rooj plaws luag teb luag chaw tias ub koj poj niam zoo nkauj no na, niag ntsej muag. Koj tawm rooj plaws tsis muaj neeg qhuas tias o koj tus txiv zoo nraug no rau kuv. Kuv na, txog Hmoob Nplog, txog Nplog los lawv qhuas tias koj tus poj niam zoo nkauj, txog nim no Meskas los luag tias koj tus poj niam zoo nkauj na. Niag ntsej muag siab phem txia ntshav. Tsis yog kuv qhuas kuv, neeg ntiaj teb qhuas kuv na. Koj tseem cem kuv foom kuv thiab, koj foom ces hnub no kuv ua niam kuv xa cov lus rov qab rau koj xwb os. Thaj chaw no hnov tias koj yeej mus koj kom kuv faib nyiaj faib txiaj, kuv faib tag rau koj, koj twb los nyiag kuv cov nyiaj tag 100 tawm txhiab. Kuv peb cov niam tub nyob txom txom nyem na, koj rov los ua phem rau kuv. Lub ntuj nyob saud koj yeej tau hais rau kuv tsev neeg hais tias koj yuav tsim kuv. Lub ntuj mas tsim koj, kuv tsim tsis tau. Koj siab phem dab tsi, neb siab phem maj them nqaj kab tsim kuv lub siab lub ntsws, neb noj kuv xwb na. Neb noj kuv xwb, kuv yog lub teeb ci neb pom kev, kuv yog txoj kev neb taug neb thiaj tau noj tau haus xwb. Hnub no koj, nim no txhob rawm khav theeb na, koj mus khaws phim xob txhiaj los tsoob thiab xwb os. Koj yeej tsis txog twg li os, twb los laus 60 xyoo li koj na. Koj tsis txog twg li os. Hais no rau koj xwb na. Cov lus no yeej chim kuv heev kuv thiaj coj los hais rau hauv no na. Txawm yog nej tsev neeg Hmoob hnov los nim no kuv tsis tau txhaum nws na, nws txaus nws siab mus, ua cas hnub no nws los foom kuv, sau ntawv liab ntawv ntsuab kwv txaij kws nraug kua muag iab kua muag daws vij sub vij sw rau kuv dab tsi. Cov lus no rov qab rau nws tag nrho na. Tej niam tej txiv pog koob yawm txwv na, kuv los nrog nej tsev neeg Hmoob no nyob tau mus no xyoo kuv los nim no keb teeb meem kuv los pub nej noj nej haus, tus ciaj los pub rau noj, tus tuag los pub rau noj na. Tau noj tau haus tag na, kuv los ua nyuj dab npua tais rau koj niam koj txiv na, saib tsis taus kuv. Yog koj xwb ntshe koj niam koj txiv twb tsis tau koj ib qho quav tsw. Hais li no rau koj xwb na, rau tsev neeg Hmoob Hawj na, nej saib tsis taus kuv. Kuv los yug tau ob tug me nyuam, nej cem hais tias me nyuam ruam, kom txhob hlub, txhob tshua. Nej yuav tsis tau zoo, nej yeej yug me nyuam ruam tshaj kuv ob tug na. Kuv ob tug tsis ruam, muaj mob muaj nkeeg, yeej tsis ruam npaum li cas thiab, tiam sis nej tau cem kuv tsis raws kev tsis raws cai. Kuv tsis txaus siab, kuv tsis zam txim ces nej yuav tau ev lawm. Koj ua txiv koj saib tsis taus kuv, kuv ua neeb ua yaig los ua rau koj, ua rau kuv. Vim qhov koj tsis yog ib tug neeg zoo es yuav tuav lub cuab lub yig, yuav saib txoj kev ruaj ntseg. Kuv ua niam, kuv hlub sawv daws, kuv thiaj tau ua. Koj saib tsis taus kuv, hnub no kuv tawm lawm, koj tawm lawm. Ok, koj ua tsis zoo os. Koj luam thuam txoj kev ua neeb ua yaig, luam thuam txoj kev kho mob kho nkeeg. Koj mob ces dab tsi los kho tsis tau li. Txoj kev phem kev tsis zoo li koj hais, kua muag iab kua muag daw vij sub vij sw, koj yeej tsis ua li ces aiv koj tas li xwb mos. Cov neeg cem cem kuv tam sim no twb liam tas ne. Kuv txawj mob txawj zoo os, ua neeg nyob ces yeej txawj mob. Lub ntuj yeej tau khaub thuas, yeej tau txawj mob txawj zoo. Kuv txoj kev mob, kuv lub txoj kev nyuaj siab vim yog vim koj tsim kuv, vim koj ua rau kuv, kuv thiaj tsis zoo nkauj, kuv thiaj li nyuaj siab nyuaj ntsws. Koj tawm lawm kuv zoo nkauj mus no na. Kuv noj qab nyob zoo thiab hos, kuv yeej tseem khwv tau rau kuv noj. Koj txawm tua kuv, nej txawm tso dab tuaj rau kuv los lub ntuj nyob saud pom na, kuv hlawv xyab hlawv ntawv xa rov qab ces yeej rov qab txog nej xwb. Lub ntuj yeej muaj qhov muag kawg nkaus li. Lub ntuj ua lub ntuj tsaug, lub ntuj yeej nim no txawj txawj pom, kuv tsis txhaum os. Kuv pub lub ntuj noj, kuv pub tus tuag noj, kuv pub tus ciaj noj na. Txawm muaj 1 duas las los kuv pub, ho 2 duas las los kuv pub na. Kuv tsis txhaum rau koj. Koj foom cov lus no yog koj hais rov qab rau koj xwb. Es hnub no koj thiaj rov qab mus pog Hmoob Nplog dag dag koj, koj huam tag koj no ces koj ua dev thawj thiab txog tas no ces koj mus thawj ib lub pim xob txhiaj thiab. Koj yeej tsis tau pim xuv xuv txiag li os. Koj ces yeej npam koj thiaj li tham nkauj Hmoob Nplog los twb tsis yog tau nkauj hluas nkauj tham thiab na. Tseem mus tham lawv cov pog laus es lawv tham koj 24 xya es lub foos nyob ntawm no es koj yeej tsis ntsia qhov twg li, mus kev ntog nrov poog xwb na. Luag tej hais tias ua niag Toom Mais muab poj niam nrauj tag tham foos tas li ho mus kev tsis ntsia neeg tsuj neeg, neeg nyob ntawm tej mas tham foos tseem mus tsuj neeg thiab na, tsis paub txaj muag li na. Hais li no rau koj xwb, tshav ntuj dhau ces koj ev tsis tau. Xa kuv cov phooj ywg pab share cov lus no mus kom txog rau tsev neeg Hmoob Hawj thiab rau Toom Mais Hawj na, pab share mus na, share ntau li ntau.